ok? Je l'ai rencontrée à 16 ans. C'est sur elle que mes yeux se sont posés en premier. Elle était belle et calme, elle allait et venait, sans se préoccuper des regards. Le soleil se reflétait dans ses courbes. Éblouie, j'avançais. Je me suis très vite approchée d'elle, elle sentait bon. J'aurais pu plonger directement dans ses yeux bleus. On s'est comme reconnus, elle et moi. Tout semblait évident, je crois. Sa première caresse m'a surprise. J'en avais déjà connu d'autres, certaines plus agitées, plus froides, d'autres plus chaleureuses, plus sombres aussi. Elle avait ce quelque chose d'unique qu'on ne recroise jamais. Quand elle m'a enveloppée de ses bras, un sentiment d'apaisement s'est immédiatement emparé de moi. Sans crier gare, j'ai fondu en elle, j'ai fondu en larmes. C'était comme si elle était tout ce dont j'avais besoin. Comme un médium, elle a ressuscité ces personnes que l'on croit disparues pour toujours. En elle, j'ai retrouvé la chaleur de ma grand-mère, un air de ce pays là-bas, cette terre disparue qui ne l'a jamais quittée. En elle, j'ai retrouvé la douceur de mon père, parti trop tôt. Son rire muet résonnant autour de moi, un écho tendre et joyeux. C'était comme si j'avais trouvé un nouveau foyer, un nouveau centre. Entourée, submergée, je plonge ma tête dans son ventre. Mes yeux ouverts me brûlent, mes poils se hérissent et je sens mon cœur battre comme un tambour. Boum, boum, boum. Comme si je la connaissais déjà, comme si j'étais déjà venue, comme si je l'avais déjà touchée, caressée, humée, avalée. Comme si toutes les moi, de tous les univers parallèles, de tous les mondes, de tous les temps, se retrouvaient et ne formaient plus qu'une. J'entends une voix m'appeler au loin. Est-ce mon père qui me dit de faire attention aux rochers? Est-ce ma grand-mère qui me crie que le repas est prêt? Non. C'est une amie qui m'attend sur le rivage. Mes doigts sont tout fripés, mes cheveux emmêlés, ma peau ruisselle et le sel me pique les yeux. Je n'avais jamais rencontré une mère pareille. Elle a léché mes blessures, les a désinfectées, a adouci mes plaies, m'a apaisée. La mer de Normandie, la mer d'Espagne, la mer d'Italie, la mer de Carqueiranne. Rien ne vaut la mer de Grèce, qui a emporté avec elle mes larmes et mes soupirs. Rien ne vaut la mer de Grèce, qui porte en elle le père de Thésée, les ailes d'Icare, la maison de Thétis, la douceur des absents et l'espoir des présents. Rien ne vaut la mer de Grèce, qui porte en elle mon père au rire silencieux. Les gouttes salées de mes yeux mélangées aux vagues, comme des cendres à du sable. La mer bleue, la douce mer de Grèce.